Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do. Non nelitum Karbi Anglong Live pen non apor sitame non nelitum kedo abangke jopu anja cameraman. Non nelitum do abangke Parokhowa Police Patrol Post along solo under Dokmoka Police Station lo, Karbi Anglong pin number 78244441 lo. Lapen non nelitum kedo abangke, just non ji, non apor sitame nelitum kedo abangke non het jong ihum gari, alanglitum akesar aphan on the spot tong tekang bop lo, lapen non mat ke alangliphan sitame police atum si ingnang ponlo, lasi labangso aputhak koson son ma laso alam kirang kan. So, alam ki bang kere, ano bang kere, ingve bang dak thana si padoi kok lo. Amen koson la ke non gari tang abangke? Longsing Hanse. Oh, nangli polo he? Sir, boleh. Oh, arta ko-an tong do-ipo la? 65. Koson pensi laso huni kepholo? Ko abangke rong akam la keme akam si klem ani, pini phongrong ketom. Chuchun arap phongrong ketom pen ap cherap rong dun. La. Phongrong ketom pen kechevang. Oh. Hem kechevang ahut. Oh. Na chepar ahut ma. Si cross ai papa bang. Khupon lok lo. Nangke amonit aphan ta kahelo sok le pangja. 50 meter bak dui. Te la kevek abangphu komat lo, chini ma nangtum? Abangphu chini ke. Ante agari ke chinidun thek thek long hai. Agari abang non dak thana si dun. Hit and run ai lo dak, si kinep long Parokhowa gate along si. Gate along si nep dun lo. Oh. Dak manda warning pidun lo pasang ke. Oh. Manda la gate along si kinep dun lo. Police pen si nep dun lo. Oh. Non abang agari thana si dun. Koloso alom po nangli nangthan un tha? Accident abang koloso. Accident apor ke. Oh. Baji pho. Koloso adim along lo? Adim ke. Adim ke la Rongbangkro arong. Koloso adak lo nangli nangthan arong pulote chini dei. Waiting shed chinggen pen ni. Kolo lahai la Dokmoka koloso adak lo? La Parokhowa pen den ko, kan dik lo, Oh. Kampong lo, Rongbangkro. Oh. La BJP Mondol office pen bang chodak. Adung red color waiting shed mati. Oh. La along. Topu aita. Neke lapulo, neli papa han, mane car abang he. Oh. Neli papa ke cross po pulo, pa-an melo, car abang speedy abang lo, pu pangrum thang lo, papa han, patong philo, puncture phit lo. Nangtum bang rapet lo ma? Bang rapet mane neli aphi si do. Oho. Neke hadak pen bang rapet mane papa abang dambompo biar lo he. Dambompo pulo, ote dambompo pu, neli hala rong chojun akam do, ajat hala phongrong keteng hala pini abang ke hem kachedam ya lo. Neke car abang ke pu abang lo, hit and run lo. Anke nangkekat, nangkekat lo, la neli ik pen he, nelitum la pen. Nang pasang tha, pasang tha, pasang si dak la Karbi Anglong, dak Karbi Anglong gate along si, dak si kinep long lo, dak alangtum nangchabun he, dak police atum ada. Ante laso komat amonit lo nangtum chinidun? Amonit abang ke non mat ke latum nangthan them, non mat ke latum Dokmoka thana along si do pusi pu. FIR ta morning le nangpinu pusi, morning around 8 o'clock pinangpo. Ke akar abang ke Creta. Oh, Creta. Oh, registration number abang ke AS09. Oh. Ke, thalang de ni. Oh, to. 5575. Kolo, kolo. Number ke? Lahenlo. Oh. Black color, Creta ASX black color. Registration number AS09 K 5575. Oh. Lalo. Lalo bo gari ke? Lahenlo gari abang ke. Oh, acha, acha. Ante non mat ke pilo thana asor nangpu ke nangtum? Non mat thana asor nangpu ke mane pinong ve ke dak neli papa han dak si bikokpo, anke early morning hadak postmortem han Diphu ponpo pusi pu. Oh, Diphu ponpo. Oh. Oh. Ante kosonlo nanglitum ke non hem ke kosonlo birta pini chipilaplo ma? Hem ke birta ke pulo nelitum neli bisar la than khobor bomlo, yat la alangtum vangbomlo non Diphu pen. Oh. Diphu si dolap ya? Oh, Diphu si do. Adhok ke hapu, pilo Dendaghat, lapuna si dobom. Oh, te nongve abang ke dak si bikok pu, nongve abang ke dak si bikok pusi alanglitum nangpudun he. Oh. Ante penap si pon-ikpo. Oh, penap si pon-ikpo. Nongve pon ote, sorry. Oh, nongve pon mane nongve abang ke hadak keklem un-e pusi alanglitum nangpu. Oh, la, ala OC sir si alangli nangchipudun morning abang, oh, FIR tong anke morning pon pinang pusi nangpu. Oh, lalo. Oh, no, no. Nelitum eson ghotona ephui ke pin. Lalo, lalo, rajok ta phone nangne ti lason ke. Ri pin lasi thang chini ke, sini ke ekdom kamang hu kamang garam. Phiri, phiri kosonsi dia tu nelitum. Non abang ke la non abang ke. Poti neke la National Highway la ta chokche bon. Suppose rong do te lake speed breaker binang mati, speed breaker bibe koson no. Anke lapu ta rasta kheng no do, lapu ke ladak ta bilo anta la driver abang ta lapu pensi vang mati. Mane full speed ma nangtum thekdun long? Oh, full speed. Around 80 bak di be, 80 car. Hor kangri ma mane ta? Amonit abang ke hor kangri mane ene ke lapusi kengsi si anta speed si vang ke koson lake control un-e mati alang. Anke adung arai ta car ta ave alang ihum vet ke. Oh. Alang pakek phak ta chok mati, suppose safe un-e mati. Ihum vet si gari vang vang. So, dak si puri. Oh, non amat ke labangso ambulance alongsi ketitang arpum sitame dolo, 01 JC 0954 labangso la ambulance alongsi alangli ketitang arpum sitame dolo. Sitame laso incidents kepho amotor abang neli nangpaklang pon, cameraman pu abang. Labangso gari ke Creta bon di. Creta lo, Creta lo, S09 K 5575. Labangso motor pensi incident pulo. Pu aphrang na nelitum langdam iknon na. Labangso motor accident det pen nang kake kaji aphansi bor-ilo. Sitame alanglitum kadokave hangdun hurhur amatsi gari pine pen arphlungdun amatsi alangliphan dak Parokhowa hala gate alongsi alangliphan nepcheklo. Lasi langtha agari jo ladaksi ketonglo. Pu ahina cameraman. Ladaksi tonglo pu langtha. Jo. Avepinlo jo langtha. Langtha. Lalo. Laso gari ladaksi pura middle portion si kiro. Lamatsi laso arlengpo aphan kepangjar kam thelo. Lalo. Oh, labangso Creta motor abang ke, labangso rong pangro rong, ko rong tiniali along tongphit aphi laso Creta abang nang kekatlo, mate hit and run case lo mati di, alangli laso sabra aphan tongphit pi nangkatlo, amatsi laso, labangso gate staff atumsi alanglitum kadokave tongsekot ladak khangdun nangji pu pini instruction pidun amatsi khangdunlo. Ko-an la, alanglitum lo bonai khangdun ke? Oh, alanglitum lo choro parpiklo, alanglitum pani nelitum. Komat lo laso nangcherapdun ke? Komat mane dak monit do, monit lake amahor pangthek lo, mane direct incident mati, amahor pangthek. Nangli bang tha? Oh, alanglitum aphan ta choro nangji, alanglitum gate asor puang na. Oh. Nanglitum thekdun long ma, keta abang. Komat lo nangke thekdun long. Nangli thekdun long. Oh, alanglitum abang ave, alanglitum a second staff atum. Latum abang ajo duty do dolo. Alangtum ala anerlo kedo staff atumsi kekhangdun amatsi laso gari abang khangdun chek amatsi dak thana abang ke non make laso gari abang thana alongsi bilo. Sitame ladak staff atum aphan ta chorolo, alanglitum quick action ajoine si labangso gari abang nepdun longchitlo. Kalite labangso gari damjui asonte nepdun longlelo. Sitame la pamu nelitum IC pen chingki ateng pulote IC abang ta nangchethandunlo, penap baji 10 apor si hadak postmortem aphan ke labangso dead body ponpo. Sitame alanglitum un-an ke police ahin pen sitame un-an ke labangso dead body kepon dapprangji aphansi alanglitum bor-i ponpo pulo. Lapen OC sitame nangchechakdunlo, alanglitum first party labangso insurance do apot. First party le insurance ave pu sitame insurance a company atum do apot alanglitum aphan birta pi-etlo pusi pu, to tongsekot dead body mane hem lele aphrang phrang hem along ilitum rong rup jongsi huni kanti kepolo pulote kopi pisi alanglitum claim nangji ma. Lahai hai, alang lahai khorcha aphan sitame alanglitum tongsekot tangka sitame nangcherapdunpo pusi OC ahin pen nangthandunlo. Sitame non mane juman abang ke fight ke nangpi. Sitame lalo, non lo mati nangkai abang ke lalo rash driving pik non along ke monit a character la gari motor steering alongsi chevangjui ti. Pini ning thilo pulote nangtongbopji, pini ning thilote paprapji. Laso mood abangsi non ke hako ason kali, non ke monit akai ke gari motor along ta laso traffic rule mate laso aron atang ke kroikre ajoine si non along accident sitame arnivang le ilitum birta ripdun long, lasi non ningduklo alanglitum asarbura, pilo nanglitum aphan ki OC abang nangpinkhat abang ke? OC abang nangpinkhat abang ke neli thane thangta nangthan thelang lo, nangko abang alangli nangpulo. Oh. Morning 8 o'clock abang, oh, hadak Dokmoka. Hadak FIR register nang pusi mun pumwe neli request an he, sir, nang ma register de nang mo aphi tu. Mane chokche dei bo pulo, lason pulo alang mo thangthe ne dolo pusi alangli nangchechakdun. Ante laso monit aphan ke nalo, ante laso driver ke la Creta ahemphu aphan ke. Oh, hala OC sir abang nangpulo, non nangko driver abang ke alanglitum dak lock up alongsi do, Dokmoka thana si do pusi alanglitum neliphan nangthan he. Alangli nangpulo matha nangnelo, neli dolo pusi. Oh, lasi alanglitum la kesung ahem asor atum aphan sitame OC mesen pen pinkhatlo, athema postmortem sitame penap baji 10 aporsi postmortem ji, lasi nongve pen kedam ta ale avelo, amatsi la dead body abang sitame dak Parokhowa police outpost alongsi bilo, lapen ke ahem asor atum sitame thangta matha nangne, lapen insurance kadokave sitame nangklem pidun lapu pu lapen penap baji 8 si FIR sitame, mane case sitame register po pusi thana pachini do. Non mat ke Karbi Anglong Live, Bikram Teron.